Kardom don marlitum, neli pini dak Vothatlangso ahavar alongsi do. Pilo penap alom video kabonai aphansi neli non vanglo seta. Ini ke penap si arleng mate amuluk abang ongji. Puvoiphit pusitame neli pini abangke asap sap tame video ne bonaisi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lo tangte arlo an nelitum labangso video langdam thulo nang, kejut pen kecheng an nanglangdun non lapen subscribe lang ta neli channel ta subscribe tha lapen share comment abang nanglitum tengne rino. Lo tangte arlo le. Don marlitum, non neli nanglitum aphan arlo an kevang alo seta nanglitum aphan nangpaklang pon chengji ke lake Jabili Athon. Jabili Athon lake nanglitum nangchinilo. To. Lahenlo don marlitum. Jo. Langdam thulo nang hala anta. Tum non abang neli nangpaklang pon thuji lake, nanglitum jongsi photo chiklik mate selfie che-en ning tungduk pu tangte ladak labangso adim le vang non neli nangpaklang ponpo. Koson kopi pisi kedo ma, kopi asonsi ke nanglitum kolodak abangsi photo chiklik ma mate selfie kache-enji ma, I love Vothatlangso pu adim tong nanglitum video mate photo chiklikji pu tangte neli nangpaklang ponpo, penap abang iknon lapen penap penapdik abang nanglitum. Lahenlo don atum, youth atum kedoning adim lo. To tangte labangso aterang along bai manmat atumsi kedoning ma langdam nang. To dak abangke Borkok KCS unit atumsi dolongpo. Ampra abangke la showroom along abangke komat atumsi do-i ma langdam lo. Don atum dak abangke, pilo, Doloni KCS unit ho. Mane amek ba akhor abang di ulta phak asonlo neli. From video si en mati di anung pen Doloni KCS unit atumsi dak ba dolongpo. Ampra ladak abang langdam thulo nang. Dak abangke. Yo, dak abangke Inghin KCS unit atumsi dak abangke dopo. Ampra ke dak abang ta langdam thulo nang, komat atumsi dak ta doji ma. Dak abangke, labangso room along kedolong, labangso room along kedolongji abangke, Jutang Kiri KCS unit atumsi dolongpo. To neli angton ma nangpaklang dam et thekthelo. Yo. Dingtan an lang yo. Ta dingtan la. Ta dingtan la ampra ke hula. Akilir pen akilok ako athak akilir do mati di hadak abangke volunteer atumsi kedopo. Lapu abangke kelun kekan achepate adim lo, a-stage lo. O don atum pini a-video ba lapu-an si ingtonlo. Labangso a-vlogs mate pini a-video abangke neli lapu-an si ington pon ikpo. Jongsi nanglitum lang ingtungduk lang mesen lang mesen kelang ponji lang pu tangte penap, penapdik, penapdik isi nanglitum thek pon longpo, kevang abang le paprap chatchat non lang metan tanpo.